Лавккари хаксене тытса тӑрас тӗллевпе вара тӗп хулара йӳнӗрехпе туян ярмӑрккӑ ирттерме йышӑннӑ. Канмалли кунсенче пасарсенче апат-ҫимӗҫ курттӑм хакпа сутаҫҫӗ. Пӗр килограмм ҫӗрулми 18 тенкӗ, купӑста 20, хуратул кӗрпи 49 тенкӗрен пуҫласа чӑх ҫӑмарти теҫетки 45 тенке яхӑн. Ҫак хаксемпе хулара пурӑнакансем йӳнӗрехпе туян ярмӑрккӑра паллашма пултарчӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ӑна тепӗр хут йӗркелеме палӑртнӑ. Тавар туса кӑларакансем хӑйсен юр-варне Николаевски суту-илӳ комплексӗнче, Ҫурҫӗр тата Шупашкар пасарӗсенче сутлӑха кӑлараҫҫӗ. Анчах та синоптиксем палӑртнӑ тӑрӑх, канмалли кун тӗлне ҫанталӑк 27 градус таран сивӗтет-мӗн. Пахча ҫимӗҫ пӗр градус сивӗре вара шӑнма пултарать. Хула администрацийӗн предпринимательство аталанӑвӗн управленийӗн пуҫлӑхӗ Фасиха Солдатова каланӑ тӑрӑх, унччен пасар пуҫлӑхӗсемпе калаҫса татӑлса ҫӗр ӗҫченӗсене ӑшӑ вырӑнпа тивӗҫтермелле. Пасарсенче кашни адреспа тӑватшар сутлӑх вырӑнӗ уйӑрӗҫ. Ярмӑрккӑ ирхи 10 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен ӗҫлӗ.